good to be back. It's good to be back, bitches. The best channel is back, bitches. Ngoni tau to? Kalo kita so di tampa bagini, kalo kita so di kamar bagini, depe opening musti bagimana? Musti bagimana, bagengs, baboy? Musti disko tanah. Kalo bagitu, DJ, tamba dua, DJ. Alright, gengs, my boy. Welcome back with me, Ronald Gilbert, best channel ever in Manado, bitches. Ator dulu kamera supaya kan dia ke bawah sedikit, yo to, supaya kan kita dapa lia dewasa dang. Alright, gengs, my boy. Satu bulan yang lalu, eh, bukan satu bulan, Kak. Sebulan yang lalu, sadap sekali. Kita ada bikin video tentang Piala Dunia, Road to Piala Dunia 2018. Sekarang so lebe dekat. So lebe dekat depe hari, ma gengs, ma boy. Jadi kita mo bikin review grup. Review grup Piala Dunia. Apakah ada grup neraka atau nyanda? Apakah di tim ini, apakah di grup ini gampang dia mo lolos? Atau apakah di tim ini dia susah mo lolos? Yo to? Itu kita mo review di sini, ma gengs, ma boy. Kita sebenarnya nyanda hobi bermain bola, tapi kita hobi bauni bola. Kalo bauni kita hobi, kalo bermain kita nyanda hobi. Yang bikin kita basuar cuma Mikua deng dia. Ya! Kalo kita mengulas sedikit tentang Piala Dunia, Piala Dunia itu diselenggarakan pertama pada tahun 1930, ma gengs, ma boy. Jangan terlalu jauh torang undur, torang undur dulu dari 2002. Yo to? 2002 yang juara dunia Brasil. Baru 2006 Itali, 2010 Spanyol, 2014 Jerman. Jadi di sini, ma gengs, ma boy, pada kesempatan ini kita selaku Bung Toib, ih, sadap sekali. Bagaimana, Bung, tentang formasi kesebelasan ini, Bung Toib? Jadi sebelum kita mo review grup-grup ini, ma gengs, ma boy, kita akan kuis dulu. Ya. Tidak ada kuis-kuis di sini ya, ma gengs, ma boy. Karena channel ini adalah channel susah ya. Tidak ada hadiah, ma gengs, ma boy. Langsung ja, ma gengs, ma boy, torang review grup yang ada di Piala Dunia 2018. Oh, ma gengs, ma boy. Kalo torang lia dari grup A, di situ ada Rusia, Saudi Arabia, Mesir, Uruguay. Kayaknya itu bukan grup neraka ya, karena itu biasa-biasa saja yang saya lihat di situ, ma gengs, ma boy. Paling yang kuat di situ Uruguay, kuat Uruguay. Di situ ada, biasa, Luis Suarez. Uruguay sih kuat di situ, ma gengs, ma boy. Di Mesir ada, kalo ngoni nintau, di Mesir itu ada Muhammad Salah, striker Liverpool. Hebat. Hebat bener dia kalo di Liga Inggris dia. Dia lagi on fire sekarang di Liga Inggris. Sadis dia. Coba lia, Muhammad Salah, 31 gol, Liverpool. Dia dari Mesir, ma gengs, ma boy. Kalo Saudi Arabia, ma gengs, ma boy, dorang ini hebat di Asia. Jago. Dorang hebat kalo di Asia, dorang itu pasti lolos. Namanya kalo kualifikasi Piala Dunia dari zona Asia, Saudi Arabia selalu menjadi langganan yang lolos ka Piala Dunia. Tapi Jerman bage 2002 ya. Rata. Rata Saudi Arabia. Rusia ya, depe pemain merata lah, ma gengs, ma boy. Dan dorang juga kan pengaruh tuan rumah, jadi langsung lolos dang. Jadi dorang ini masuk di grup ini nyanda terlalu basuar. Nyanda sama dengan di negara-negara laeng. Dorang kasiang iko kualifikasi dulu to, baku pukul dulu to, balawang negara ini dulu, negara ini dulu, baru dorang masuk di grup. Kalo Rusia nyanda, dorang cuma tau dudu, ma gengs, ma boy, karena katu, ya memang katu, ya karena dia katu, ya katu. Karena memang tuang rumah. Kalo kita mo lia yang mo lolos dari grup A ini, ma gengs, ma boy, aduh, tuan rumah ini pengaruh besar, Kak, men. Tuan rumah ini pengaruh besar. Soalnya kan dorang bertanding dengan percaya diri dorang to, tuan rumah no. Ya to, Rusia ini musti maso dia. Rusia deng Mesir atau Rusia Uruguay atau pokoknya antara Rusia Mesir atau nda Rusia Uruguay, karena Uruguay ini kuat. Di situ ada Luis Suarez. Ya, nah, kita musti bilang Luis Suarez karena dia the best striker ever. Tambah gigi. Oke, next, my gengs, my boy. Grup B. Ini grup-grup kasar ini, grup B ini. Ada Portugal, my gengs, my boy. Spanyol, Maroko, Iran. Kalau kita so cubu Portugal, ngoni musti tahu. Berhubungan dengan ni laki-laki ini, my gengs, my boy. The Cristiano Ronaldo. Turn down for what? Wow, lima kali Ballon d'Or, my gengs, my boy. Itu bukang ada dapa dari bola kaki plastik. Kecuali ngoni ika depe kaki, baru dia jadi paya, my gengs, my boy. Dia sama deng Messi, lima kali Ballon d'Or. Ya, paling grup B ini ya so kurang mo cubi mata. Paling yang mo lolos Portugal tu ya Spanyol. Tapi jang pandang enteng pa Maroko dengan Iran. Dorang dua ini sama deng kambing hitam to, my gengs, my boy, to. Nimbole dianggap remeh dorang. Amper samua sih so tahu Spanyol ini pasti lolos, ya to. Kalau Spanyol nyanda lolos, di situ hitung ada Spanyol. Ta mo dapa pa ngana Spanyol. Berani Spanyol, karena nyanda lolos karena Spanyol, eh. Next, grup C, my gengs, my boy. Di situ ada Prancis, Australia, Peru, Denmark. Satu negara jo to, so menonjol di situ, Prancis. Tunggu, my gengs, my boy. Ganti kacamata, kacamata ini rupa, ini kok kacamata ini cuma khusus untuk travel. Sedap, anjay. Ganti. Oke, next. Australia, Peru, Denmark. Oh, huh. Di antara dong tiga ini yang mo batamang pa Prancis, ya kira-kira Denmark lah yang mo batamang pa Prancis di Piala Dunia. Next, grup D, Argentina, Islandia, Kroasia, Nigeria. Argentina. Argentina yang malang ya, my gengs, my boy. Messi, Messi. Kalian pikir kalian mempunyai pemain terbaik dunia, kalian akan lolos? Nyanda. Yang mo lolos di situ Islandia deng Kroasia. Ya kan, toh? Ya, Argentina lah. Wajib lah, dorang musti lolos, my gengs, my boy. Harus lolos. Kalau nyanda lolos, ya, lia jo. Baru kalah jo Piala Dunia 2014, Messi so mo pensiun. Apalagi dia nyanda lolos grup. Messi bunuh diri kwa. Ngoni kan kalau fans-fans Argentina, ngoni tahu. Messi so nimau bermain di timnas waktu da kalah pa Jerman. Kurang da buju. Kalau nya buju, le kasiang Messi le kok pamaracu, le kok sama deng parampuang. Hido, eh, pertandingan persahabatan le kok da kalah dia langsung badiri pa depe tampa dudu, langsung pigi. Memang Messi ini kok hati meriang belina, no, kita lia. Ya, jadi Argentina wajib lolos. Kalau nyanda lolos, maka Anda akan kehilangan Messi selamanya. Yang mo batamang pa Argentina, eh. So pasti Argentina, eh. Awas nyanda lolos. Messi cakar kwa. Kalau bukan Kroasia, Nigeria. Antara dua itu. Baku ambe ini. Nigeria ini kuat. Kita rasa kuat sih Nigeria. Oke, next. Brasil ya. Brasil, masih ingat kah kamu semifinal 4 tahun lalu? Boom, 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 boom. Wow. Hancur Brasil. Hancur. Di grup E ini Brasil lolos pasti. Costa Rica, aduh, Costa Rica ini kok menjadi dorang pe tampa cari poin dapa lia. Mar sih bukan mau merendahkan negara itu sih, my gengs, my boy. Cuma kan semoga katu dorang di Piala Dunia ini dang jadi lebih kuat dang toh. Jadi pembeda dang. Coba dang Costa Rica, kasih berani, kasih kalah pa Brasil. Grup F, ta so nya mo lia negara-negara lain, yang pasti yang mo lolos Jerman. Sudah. Negara spesialis turnamen, mamen. So pasti lolos. Ngana bikin malu pa kita Jerman, ngana kok nya lolos butul Jerman, eh. Kita akan menyembunyikan diri dari dunia ini dan saya akan mengurungkan diri dari dunia ini dan saya akan malu kepada teman-teman saya ya, Jerman. Oke, my gengs, my boy. Menurut kita grup paling neraka grup ini. Grup F, Jerman, Meksiko, Swedia, Korea Selatan. Swedia ini yang da bage pa Belanda deng Itali, my gengs, my boy. Dia da bage pa Belanda waktu fase grup penyisihan Piala Dunia, kong dia bage pa Italia waktu playoff. Jadi for ngoni yang fans-fans Italia deng Belanda, ngoni musti dendam pa Swedia. Kuat skali dorang, ngoni kira nya kuat. Dorang itu muda-muda, dorang pe skuad itu, aduh, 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 ngoni tau tu muda-muda tu. Nya sama Itali tu, ngampung samua, sampe Buffon dong tahang. Tua-tua. Berikut, Meksiko. Ha. Chicharito pe negara. Meksiko ini negara yang nyanda pernah absen di panggung Piala Dunia, my gengs, my boy. Oke, next, Jerman ya. Mo bilang pa ngoni, ngoni berarti tidak cinta bola kalau kalian tidak suka Jerman ya. Negara yang sangat hebat ya, my gengs, my boy. Juara Piala Dunia 2014 dan mereka akan mempertahankan dan saya tidak yakin ya. Lantaran ini kita bilang grup neraka, nanti jo ngoni lia dang sapa yang mo lolos. Kita nimau mo prediksi karena memang kuat-kuat di grup F ini. Next, grup G, Belgia. Ah, Hazard, Hazard, Eden Hazard. Turn down for what? Lukaku. Kuat-kuat dorang. Bermain di Liga Inggris samua. Skip jo ini pe nama ini Tunisia ya, ma gengs ma boy. Inggris jo. Dorang pe pemain-pemain, ma gengs ma boy, kuat-kuat. Jago-jago dorang. Dorang kalo di klub patah kalo patah memang. Dorang jago-jago kalo di klub. Dorang kalo bermain di klub memang sampe kaluar-kaluar lidah dong bermain. Mar kalo di negara dorang ini kok rupa jadi dome no. Bukan main dang. Contoh jo. Nyanda usah jauh-jauh, Rooney, to? Rooney di MU, rupa gila. Di negara, ya do Tuhan, Rooney, Rooney. Coba kak tolong lah Inggris. Coba dang kase warna baru kali ini di Piala Dunia 2018. Coba jadi pembeda Inggris. Ah, grup H. Oke, grup terakhir. Polandia, Senegal, Kolombia, Japang. Ngoni tau Polandia itu sapa pe negara? Hah? Robert Lewandowski. Turn down for what? Striker jago, dari Dortmund jago, pindah ke Munchen jago. Top skor dia, dia selalu top skor dia di Liga Jerman. Di grup H ini kalau kita mo lia yang mo lolos, ma gengs ma boy, pastilah Kolombia, karena musti lolos Kolombia. Banyak pemain bintang situ. Polandia sih boleh. Polandia sih boleh, Polandia. Maso Polandia. Alright, ma gengs ma boy, itu jo ta pe video tentang review grup. Ini kan review menurut kita pe pendapat sendiri ya toh. Jadi kalau menurut ngoni terserah pa ngoni. Kalau mo hitung mundur so, ini Piala Dunia so kurang 44 hari, ma gengs ma boy. So dekat. Deng yang da komen pa kita pe video yang Road to Piala Dunia 2018, yang bakomen pa kita pe video yang lalu itu, ada ngoni punya. Tunggu ngoni. Ada ngoni punya. Kita ada memberi perhatian sedikit tentang ta pe komen di video Road to Piala Dunia itu. Ada ngoni punya. Tunggu ngoni, eh. Itu jo, ma gengs ma boy, ta pe video. Share, like, and subscribe. Bye. Tambah dua, DJ.